creo que todos tenemos las expectativas puestas en el lunes, pero también porque ha habido detrás un recorrido extraordinario, ¿no? En toda tu carrera, que ahora la vamos a ir tocando, un recorrido despacio, y es emocionante, ¿verdad?, que una chica como tú pues esté en este momento compitiendo con las mejores para optar al Balón de Oro el próximo lunes. Sería estupendo, ¿no? Al final está pasando todo muy deprisa, pero lo estoy viviendo con mucha intensidad, soy muy consciente de todo lo que está viniendo, lo estoy disfrutando, que creo que es lo más importante, me ha pillado en un buen momento profesional, personal también, y lo que más me gusta es el compartirlo con más compañeras, porque al final creo que somos 4 o 5 del mismo equipo, y eso es muy bonito, que al final reconozcan. Para mi gusto también faltaría alguna compañera más que creo que tuvo muy buena temporada el año pasado, pero bueno, al final compartirlo y que todo el mundo lo sienta como suyo. Esta profesión te va a dar muchas emociones, ¿verdad? Y lo que tienes que saber es calcular esas emociones, tener un equilibrio emocional, aunque eres muy joven, pero es bueno lo que estás diciendo, ¿no? Que tienes ese equilibrio para salir adelante en situaciones bonitas, ¿no? Porque no solo por ti, pensando por ti, sino también por el propio fútbol femenino, ¿verdad? Sí, el fútbol en general, el fútbol español, al final relativizar, darle normalidad cuando te sucedan estas cosas, también cuando no vengan, también relativizarlo, centrarte en lo que depende de ti. ¿Nunca has tenido momentos malos de desazón cuando ante situaciones adversas y tal, no sé? Mira, en el club estuvimos 3 años sin ganar la Liga y bueno, éramos las máximas favoritas cada temporada al inicio y siempre llegamos al final con opciones, pero nunca la ganábamos, y ahí sí que tuve un momento de decir, bueno, a lo mejor es el momento de dar un paso al lado y yo a lo mejor no sirvo para dar más en este club, y lo hablé con el director deportivo, me dijo que no, que confían en mí. Jugabas en la calle, jugabas en el barrio con tus amigas, con tus amigos, ¿no? Mezclados. En la plaza. En la plaza, ¿no? Sí. Era la única niña, eso sí. ¿Era la única? Sí, era la única niña. Luego en el recreo también era la única niña. A veces se metían otras chicas, pero... Pero tú notabas una cierta normalidad en ese... Sí, normalidad, la misma absoluta, que le daban los niños. Los niños, claro. Siempre. Que nunca notaste nada de... No, y es bonito porque muchos de esos niños que empecé con ellos con 3 años siguen siendo mis amigos. Y te dirían, la rubia esta juega muy bien, hay que escogerla. Si echáramos a pies, no sé si vosotros echabais a pies. Bueno, directamente hacía yo los equipos. Así los hacías directamente. En eso era un poco mandona de pequeña, sí. Muy bien. ¿Y en qué momento se dio cuenta que iba a ser entrenador? Yo lo tenía muy claro, desde que tenía 26, 25, 26 años, que llegué al primer equipo con 23, y siempre me fijaba en todo lo que hacían los entrenadores. Luego no me ha valido mucho lo que hacían, pero sí cómo eran. Eran gente con mucho conocimiento, pero también con un gran humanismo. No sé tú si lo ves así también. ¿Tú quieres ser entrenadora luego? No lo sé, pero sí que es verdad que ahora con la edad empatizas mucho más con la figura del entrenador. Claro, y lo entiendes, vas poco a poco entendiendo. Sí. ¿A ti te gusta entrenar mucho? ¿Te gusta entrenar el entrenamiento? Me gusta mucho entrenar. ¿Tú eres feliz jugando al fútbol y entrenando? Y cuando el entrenador hace un entrenamiento que no te gusta, que estás incómoda, que es un rollo, que es un... Intento buscarle el qué y estar siempre mejorándolo. O sea, mejorar la propuesta de ese entrenamiento es por algo, pues mejorar, llegar a ese objetivo. Soy una mujer que le encantan los retos, entonces es cada día estar retándome. Y eso es lo que me mueve, la verdad. Ahora no es que esto va a ser una carga para ti, pero a partir del lunes seguramente pues vas a tener también una mayor responsabilidad, como cada vez que ahora como capitana ya lo eres, pero yo creo que todavía vas a tener, no sé, ser un buen ejemplo, y el ejemplo ya sabes que se da con los hechos, más que con las palabras. Mucha gente me ha dicho que a lo mejor si sucede eso el lunes puede que me llegue a cambiar la vida, pero no lo pienso así. Yo siempre doy el 100% en los entrenamientos, en partidos, en el vestuario con mis compañeras, y no creo que un premio vaya a cambiar nada. Sí que quizás
hay más reconocimiento, ¿no? Pero no hacia mí, sino hacia el fútbol, ¿no? El otro día me dijeron, el último español, aunque hoy fue injustamente que no recientemente, sobre todo cuando usted estaba entrenador, que algún jugador no ganara un premio de estos, ¿no? Pero el último fue Luis Suárez, hace 60 años. Sí, le vas a coger el relevo de un mítico jugador histórico. Entonces, bueno, al final me alegro sobre todo porque todos crecemos y creo que eso es muy importante. ¿Tú te pensabas que cuando empezaste de jugadora ibas a ser profesional? No, porque no existía la profesión. Sí, bueno, pero llegar a la altura que estás llegando, porque ya en tu época de pequeña ya había selecciones de fútbol, en fin. Sí, pero en ningún momento, o sea, es que he ido viviendo día a día lo que iba pasando y en ningún momento ni me puse metas de estar en la lista del Balón de Oro ni en ganar Champions. Claro. Simplemente día a día mejorando y estar retándome hasta dónde puedo llegar. O sea que no, en el fondo no os sentís un poco engañadas, un poco, no digo mucho, tampoco vamos a ser malos, pero sí un poquitín que no se han dado los pasos a la velocidad que vosotros requeríais, ¿no? Bueno, yo creo que hay que convertir eso en algo positivo y es que los resultados están, entonces no hay excusa. Los resultados están encima, en el club lo hemos vivido cada mínima que se ha creído en ese proyecto, han llegado los resultados. Entonces pienso que no hay excusas. ¿Eres zurda? ¿Te gusta jugar por dentro más que por fuera? Con sí, con sa, ¿no? Sí, más por dentro. Me gusta estar tomando decisiones. Más por dentro porque participas más. Y en la banda tienes que esperar a que a alguien se le ocurra que lleve el balón a la... Sí, también. Pero lo que me gusta es estar pensando todo el rato mientras estoy jugando. ¿Qué es lo mejor? ¿Cómo le puedo dar más tiempo a la compañera? ¿Cómo puedo facilitar la salida de balón? Entonces, al final, donde más decisiones se toman es dentro. O sea, que estudias el partido. Sí, me gusta. ¿De Iniesta o de Xavi? No, por favor. No me hagas elegir. De los dos. Sí, es imposible elegir esto, no. Los dos. Los dos tienen cosas que, bueno, todo básicamente, que me encantan. ¿Vas al campo o lo ves en la tele los partidos? Ahora no puedo ir tanto al campo, de pequeña. ¿Te gustaba ir al campo? Sí. ¿Tu padre también le gustaba el fútbol? Sí, sí. ¿Ibais? Siempre cogíamos el autobús ahí de la Peña de Mollet, íbamos al campo, veíamos el partido y volvíamos, siempre. Sí. ¿Y ahora tienes menos posibilidades de ir? Ahora menos, partidos. Claro, jugamos entre semana, Champions, viajes, pero siempre que puedo voy, sí. Porque se ve muy diferente, ¿eh? Por ejemplo, yo lo noto mucho con Busquets. Tú ves a Busquets por la televisión y vas al campo... Y es otro. Y es Busquets, pero cómo lo ves que está leyendo las cosas. Está pendiente de todo. Sí, es una pasada. Tú vas al campo y te fijas en Busquets y dices... Dice, ¿por qué jugar a este? Sí, no, bueno, pero es imprescindible, ¿verdad? Sí. Nosotros teníamos dos medios que yo me negaba a que ninguno de los dos dejara de jugar, que era Xavi Alonso y Sergio Busquets. Era una de las últimas preguntas que te iba a hacer, de cómo ves el Xavi Hernández ahora entrenador en este momento, en esta coyuntura difícil para el Barça, ¿verdad? Es un momento complicado y creo que es, sobre todo el entorno exterior, va a tener que tener paciencia, pero siento que vamos bastante unidos, todos los culés, y confiamos plenamente en él. Y yo, encima que es mi ídolo, pues es que no puedo decirte otra cosa que... Era casi algo natural, ¿verdad? Que se ha producido un hecho que es natural. Ante una situación como esta, venir un chico que ha vivido lo bueno, pero que también sabe cómo encauzar las cosas para hacerlo. Y todo lo que ha ganado, que tiene claro lo que se necesita para volver a estar en ese nivel, el orden de lo que hablaba él, coincido al 100% en lo que dice, y la forma de ver el fútbol. No, nos faltaba una cosa, se ha arrimado ahora a los 10 años que tú llevas el Real Madrid a la competición de Liga. También es bueno para vosotros, ¿no? Sí, sin duda, porque al final es uno de los equipos más grandes. De hecho, siempre me sacan unas declaraciones que las sacaron de sitio, porque llevan muchos años, ¿no?, pidiendo al Real Madrid que tuviera equipo femenino, como 4 o 5 años, siempre ha estado, porque al final es uno de los clubes más grandes y siempre estaba ahí el run run. Entonces ya me preguntaron una vez y dije, bueno, pero preguntar por los que están,
por Claro. los que sí que lo hacen. Digo, ya está, si esto está marchando adelante y si el Madrid quiere entrar algún día, pues que entre, pero no habléis de los que no están porque no quieren de momento. ¿Qué le dirías a una chica que está queriendo llegar a ser como tú o a llegar a jugar en el mundo profesional, semiprofesional? ¿Qué le dirías? No, le diría que hiciera en todo momento lo que le hace feliz. Si es el fútbol, pues el fútbol, que esté a gusto, que coja valores, porque si llegas será perfecto, pero si no llega, esos valores te van a dar mucho también. ¿Cómo describiría el momento en el que sois campeones del mundo? Bueno, ¿Qué pues sientes? que, ¿sabes qué pasa? Que había habido generaciones muy buenas de jugadores en España que ya podíamos haber sido a lo mejor campeones anteriormente. Nunca se había dado. Y nosotros tuvimos esa pizca de suerte que en otras generaciones no tuvieron. Ahora a vosotros, por ejemplo, os queda a nivel de selección conseguir un éxito, digamos, o en Copa de Europa o Tengo aquí entre ceja y entre ceja y ceja. Pues eso es bueno. Y yo creo que todos en un equipo debemos de compartir y conocer los objetivos que tenemos por delante, y ese debe de ser que tengas tú ese poder para transmitírselo a todas tus compañeras, ¿no? No, ya está más que puesto encima de la mesa y es que vamos todas con la misma ambición. Pues muchísimas gracias por este ratito. A usted.